Simon khi kannih zong cu nangmah family na innchungkhar bantuk nan kan ruah ko i chungkhar biaruah in in ruah ka duhmi um le te. Atu Nazari kan zohmi kha luklak lo ah budget kan nei ti lo men lai ti hna kha a um tikah zeitluk tiang dah nan budget tukum 2017 tiang hi a nguh lai. Cun kan sayamah te pahnih cu tah tinṭan ah a kaimi training hna a neimi an si ve maw? Zeitindah Nazari hmailei ah van kal seh ti na duh ning hoih um? A ṭhahnem tuk fawn ko lai si ko mu. Le budget le a dih ding fawn si tung kan lungre thei pah le Nazari kong a fel deuh vang van kan chim lo kan duh ko hnga. Ah, kai lawm amah Nazari sianginn vei ding ahcun tuan dawh kan chim gospel te le vei kan kawl mi kha si. Mah tikah cu mah phaisa kha atu kum thong hnih le 17 a cheu hmanh kan phan lai lo. Gospel te kan kalmi phaisa kha si ko. Mah kha si tikah atu anmah kha uniform te kan tuahpiak ve hna. Cun sia te hi ngakchia 13 kha ta ko. Oh, ngakchia 13 kha. Mah khan atu sia te hi pek lamang cu si cang. I atu hi sia te umnak inn zong kan nei rih lo. Mah kha mah zong cu tukum chungah sak kan duh. I si tikah mah kan phaisa a dih in cun gospel ma kan kal ṭhan lai zei ti awk zong kan thei ve lo zei in dah kan lak lai ti zong kha kan i ruah ṭhan ve. 2017 hi thla thla hnih cun tu budget dong dawn in si tinak si. Saya te kha ting hnih le cheu la kha nan pek fawn tik hna ah gospel team nan rak kal cangmi le a dih cang fawn te. Okay. Cun training cu teh khoika dah an kai? Training hi hika Tha tein a nei min si ko te. An nei Thlantlang ah kan chimh piak hna i Thlantlang nih khin atu chaklei biakinn kha Si. anmah nih khin an kan auh piak i anmah nih khin eidin zong tawi an kan lak piak. Maka te khan tha tein training kai awng mi an si. Cuti si ahcun kan mu cu kan ti ko lai cu kawl holh theu cu kan hlan lo maw? Te ko dah chan thawng na kan thei sila kan sik pah lai. Va pua le ka ti pah cu. Sinain mu kan ngaithiam ve pah ko seh. Le baya se kha Nazari pawl tha te nan zohkhenh te ham a neimi ah nan um ti kan hmuh le kan thanuam tuk ve. Khrihfabu an bawmtu hna zong an i lawm tuk lai. Pehzul in ṭau in kan nei ti zong kan lung a fiang. Cun innchungkhar kan si ko caah hal rih ko ning law hika i nan ralkap innchungkhar pawl tete family nan i zohkhenh ning hi har hna nan har tuk maw? Anmah nih cun kan har ti bal fawn ṭung lai lo le zeitindah nan dirhmun si ti na kan chim kho hnga maw? Chim awk te a ṭha maw? Ṭha e. A har ta. Hi cu atu kan chim kan nih hi cu ai pemi kan si tikah ka dam lo ah zei ka va can zongah kanmah kan cozah nih a pa he ca ai pemi cu hi tete kan i pe ko. I phaisa kan neih chun te zong kha kan dam lo ah an kan zoh piak. I atu kan fale nupi le kha cu zeitin ai zoh kho lo. Nanmah pawl cu American bia chim ahcun health insurance nan nei te ko seh. Family khan nei bak lo. Nei hlah. I kanmah nih kan zoh khawh bikmi cu an rawl te hi si. A bianabia ah ka nupi hi a dam lo. Ka nupi dam lo tikah sizung vai zoh ti ahcun amah te mah i phaisa kawl kha si ko. Fal zong mah thotho. Cun rawl lawng hi kan i pe kho. Mah rawl hmanh cu chat tiah chat tiah. Rasen taktak law. Oh, rasen taktak law. Me um ti lo mi. Me um hlah. An inn tete zong cu tu hin zoh ah hin cun mah hi thlaruk voi dah khat maw nan thlen ma khi a vam a vai a cih pawl khi a fek ngai hnga maw? A fek hlah, thleng kho hlah. Atu bantuk bawmtu tete an um tikah khan hi muka te kan va cawk. A kan hei chiah. Atu hi ṭhal phak lai zong ka ṭih ko. Ya cun thlitu ra. Na kum kum hmasa na inn pariat kha an kan hlonh piak dih tikah hi biakinn chung hin a dih hlan ah rai kan chiah hna. Takhan i atu bantuk Rial tla ka teh rial tla sele te a a pem dih ko. Mah ti kan um ko. I atu kum ah hin kanmah saduhthah ahcun a family inn tete hna hi cu hi Camphio te camphio te kan duh ngai ko. Khi bantuk tete hna hin kan bawm kho ning si ahcun chikkhat dih ko lai. Kanmah te kan sak khawh dih ko. Cu ti si ah ning ngai cu te mah te lo ah kha mah te i khi rianṭuan man te pek hau lo i thilri zalh khawh ahcun hnangam deuh in an um kho lai te. A dang te family kong ah siseh nursery kong ah siseh na siaherhmi um ti ma? Kan family hi atu kan chim lengmang i atu Kawl holh kan chim li ahcun ciammai pingyai mitasu hi cu i a dang biaknak lei vialte zong hitin kan zoh tikah mi harsa cu an bawmh lengmang ko i biaknak kip nih mah te hi cu kum khat kum khat i budget an suainak chung te ah khan mission pakhat te rak kan chia ve hna selaw mah te kha cu an kum an suaimi budget chung te ah khan kanmah hi kan family le kan fale caah a fawinak camai pingyai ca te khan chiatni thatni te hei ti bantuk kha harsa ngaimi kan si ve ko hna tikah an budget te ah rak kan suai piak seh cu kan i lawm tuk hnga ta. Mah tikah cun an vale zong kha ṭha tein ramca rian kan ṭuan kho. Atu a har ngaimi cu kum 15 service nei cangmi pa kha a nupi fa hitin kan zoh khawh lo tik i ka pu kan chuak lai an ti ahcun hika kan zoh khawh lo chuah kha hau cang. A leng ah an va chuah tikah cun hika hi kan sung tuk kan miphun kha sung. Mah ka si tikah kum hra kum 15 service nei cangmi hna i an fale siangkai duh ah le an nupi le cawm duh ah an kan chuah tak mi kha kan tam tuk cang sian hi ah. Mah zong mah bantuk tete atu hna i pastor nih nan kan chimh bantuk khan a dangdang in thla kan cam lai tete a ra lai ti hna um ahcun khakha an chuak ti lai lo. A bik in cu kan fale kan kan nupi le kha a herhmi te pawkhimnak te vei te maw siangkainak te a chuah khawh ahcun an vale cu kan ṭuan tuk ko lai. Atu an kan dawh pengmi cu hi kan fale nupi lei a si. Oh. Si ko. Nain vawleicung khuaza vanrang toi ummi nan miphun hawi vialte nih thla kan in campi bak hngai aw. Cun thlacam lawng si lo tu cu Kawl holh i hlan ṭheo si lo hna bu duai du duai timi kan mit in kan rak in hmu hna, kan kut in kan rak in tongh khawh ve hna le nan sining kan i hrawm chinchin i kan i pehtlaih ning a thuk chin lengmang lai. Hi nih thil ṭha chuahpi lai, a tlai lai, a par lai. Khakha kan i lawmh cemmi si ve. Ah, tukum na cu tampi kan i lawmhnak cu hi ka Thantlang Hakha lawng chim ti lo in mu. Kalay Valley bu kip hmanh nih khan an kan rak pek pah. Cun LBC khi Rangoon, Rangoon, Rangoon LBC khi nu bu khi an ralṭha. An kan bawmh ngam bak ko. Mah te khin an rak sin anmah i an pastor Siamah ca Ca hnem. Ca amah Hrimhrim kha a rak phan. Oh, mong huk cu dawk ah hin a min ta cu um ve ca. Amah nih hin nu bu vialte ka rak hruai cang hna lai ti cu ka hei lawm ngai ve ko mah te khan. E kha bantuk kan bu kip nih khan mission pakhat te ah an kan chiah piak si ahcun ah kan kal kho tuk lai ti kha zumhnak cu kan ngei ko.